bu gözler yaklaşık 2000 yıldır kendisine bakanları takip ediyor. Peki dünyanın dört bir yanından yüz binlerce insan neden bu küçücük mozaiği görmek için Gaziantep'e geliyor? Cevabı Zeugma Mozaik Müzesi'nde. Burası sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en önemli müzelerinden biri. Zeugma Mozaik Müzesi. İçeride Fırat Nehri'nin bereketli sularından son anda kurtarılan koca bir Roma metropolü Zeugma Antik Kenti yatıyor. Bundan yaklaşık 2000 yıl önce dönemin ustalarının binlerce küçük doğal taşı yan yana getirerek yarattığı 3 boyutlu şaheserlere tanıklık edeceğiz. Renklerin canlılığı, mitolojik hikayelerin o kusursuz işlenişi ve tabii ki karanlık bir odada o hüzünlü bakışlarıyla sizi adım adım takip eden dünyanın en meşhur mozaiği Çingene Kızı. Hepsi içeride bizi bekliyor. Hadi başlayalım. Zeugma Mozaik Müzesi'ndeyiz. Kapıdan girer girmez sizi devasa bir tarih karşılıyor. Ama bazı mozaikleri buraya gelip görmeniz lazım. Burası 12 ay boyunca turist alan bir yer ve neden buraya akın akın geliyorlar? Onlardan bir tanesi de bu. Hani genelde sosyal medyada böyle ekrandaki bir noktaya odaklanın ve görüntü 3 boyutlu olsun denen optik illüzyonlar var ya, bu mozaiğin de öyle bir özelliği var. Yani optik illüzyonu Romalı mozaik ustaları 1800-1900 yıl önce yapmışlar. Geometriyi keşfetmişler ve onu mozaiğe dökmüşler. Zeugma, Fırat Nehri'nin kıyısında yer alan çok zengin bir antik kent. Bu duvarlarda gördüğünüz mozaikler de aslında Zeugma'daki zengin villaların zeminleri. Adamların zemini böyle. Peki bu şehir nasıl bu kadar zengin olmuş? Hikaye yaklaşık 2300 yıl önce başlıyor. Büyük İskender'in generallerinden Seleukos, Fırat'ın iki kıyısına kendi ve eşi adına iki şehir kurmuş. Sonra da bu iki şehri bir köprüyle birbirine bağlamış. Zamanla burası köprü ya da geçit anlamına gelen Zeugma adıyla anılmaya başlanmış. Roma döneminde bu geçit Doğu ile Batı arasındaki en önemli ticaret yollarından biri haline gelmiş. Roma'nın 4. lejyonu buradaymış. Askerler, komutanlar ve zengin tüccarlar şehre yerleşmiş. Fırat'tan geçen kervanlardan vergi toplamışlar ve zenginleştikçe zenginleşmişler. Bu zenginlik de büyük villalara, havuzlara ve şu anda gördüğümüz mozaiklere dönüşmüş. Ama 235 yılında Roma İmparatoru Alexander Severus öldürülünce imparatorluk yaklaşık 50 yıl sürecek büyük bir kaosa sürüklenmiş. Bu karışıklıktan yararlanan Sasani orduları Zeugma'ya saldırmış, şehri yağmalamış, evleri yakmış ve Zeugma bir daha eski zenginliğine ulaşamamış. Peki bu eserler, bu mozaikler nasıl ortaya çıkarılmış? Yüzyıllar sonra Birecik Barajı yapılınca Fırat'ın suları yükselmeye başlamış ve Zeugma'nın sular altında kalma ihtimali doğunca çok önemli bir kurtarma kazısı başlatılmış. İşte bugün bu müzede gördüğünüz mozaikler ve heykeller o kurtarma kazısında çıkarılan eserler. Zeugma'nın hikayesi böyle. Aha balıklar, balıklar, balık var, balık var.
Akileos mozaiği. Akileos mozaiği Aşil. Hani bu Aşil'i biliriz Truva hikayelerinden. İşte onun bir mozaiği var burada. Bu mozaikte ne anlatılmak isteniyor? Bu çok önemli. Zamanında annesi, Aşil'in annesi diyor ki benim oğlum savaşa katılırsa ölecek diye bir öngörüsü oluyor ve onu kaçırıyor. Tamamen kadınlarla dolu bir adaya kaçırıyor ve ona kadın kıyafetleri giydirip onu saklamaya, gizlemeye çalışıyor. Bazıları da Aşil'in savaşa katılmasını istediği için adaya gidiyorlar. Adada bohçanın içerisinden mücevherler çıkarıp hediyeler dağıtırken bir yandan da kalkanda mızrağı bırakıyorlar. Sonra aniden çok güçlü bir savaş borazanı çalıyorlar. Bütün kadınlar mücevherleri bırakıp kaçışırken Aşil hemen mızrak ve kalkanı alıyor. İşte orada o sahnede her şey ortaya çıkıyor. Aşil'in kim olduğu, hangisi olduğu ve ne istediği ortaya çıkıyor. Ondan sonra da Aşil savaşa katılıyor ve topuğundan vurularak ölüyor. Aslında annesi onu ölümsüz olsun diye efsanevi bir nehrin sularına batırmış. Ama suya sokarken topuğundan tuttuğu için topuğunun hemen üstü savunmasız kalmış. Hani bazı futbolcular sakatlanınca Aşil tendonu koptu derler ya, işte o topuğun hemen üstündeki bölge adını bu hikayedeki mitolojik savaşçı Aşil'den almış. Kısacası Aşil, Truva Prensi Paris'in attığı okla tek zayıf noktası olan topuğundan vurularak öldürülüyor. Yani annesinin kehaneti gerçek oluyor. İşte o andaki kavganın, gürültünün, her şeyin mozaiği de burada Gaziantep Mozaik Müzesi'nde gözler önünde. Resmen o anın fotoğrafı gibi. Arkamda gördüğümüz yer bir avlu ve avluda da böyle sığ bir havuz var. Implivium denen bir sığ havuz var. Burada da yine havuzun dibini kaplayacak kadar olan bir mozaik var. Bu evlerin çatısı eskiden tam bu havuzun hizasında açıkmış ve yağmur yağdığında sular süzülerek bu havuzu dolduruyormuş. Peki neden bu mozaiğin üstünü suyla dolduruyorlar? Çünkü bu havuzun içindeki su sıcak havada klima etkisi görüyor. Etrafı serinletiyor. Ama bir de işin içine sanatı katıyorlarmış. Havuzun suyu hareket ettikçe motifler de, özellikle balık motifleri de hareket ediyormuş gibi görünüyormuş. Yine bir mucizeyle karşı karşıyayız aslında. Bu eşsiz heykel Zeugma kentinin koruyucusu savaş tanrısı Mars'a ait. Bronzdan bir heykel, gözleri altın ve gümüş işlemeli. Bir elinde savaşmak için mızrak, diğer elinde de barış için çiçek tutuyor. Bundan tam 1700 yıl önce Sasaniler bu tarafa saldırdığında burada yerleşik hayatta herkes hafif mücevherlerini alıp buradan uzaklaşmışlar. Ama bu o dönem Mars heykeli o kadar kıymetliymiş ki ağır olduğu için bunu sadece saklayabilmişler. Ve yerel halk buradan kaçmış. Sonrasında 1700 yıl sonra bizim arkeologlarımız onu bulmuş. Çok unik bir eser olarak Gaziantep Mozaik Müzesi'nde sergileniyor. Mozaik Müzesi'nde alt katı gezdik. Üst kata çıktım. Eserleri gezmeye devam edeceğim ama şöyle bir aşağıda ne oluyor diye bakayım dedim. Burada durup saatlerce izlenebilecek bir sanat eseri grubu var. Çingene kızının içinde bulundurduğu mozaik. Bu bir yemek odasının zeminindeymiş ve gördüğünüz üzere burada parçaları eksik. Peki bu parçalar yurt dışına kaçırılmış. Sonra ne olmuş? Buyurun. İşte o parçalardan bazıları burada. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın girişimleriyle Amerika'dan tekrardan geri getirilmiş. Yani bunları burada görmek
muhteşem bir şey. Bundan sonra da umarım yurt dışına kaçırılan birçok tarihi eser tekrardan Türkiye'ye gelir. Sıra geldi müzenin en özel parçası olan Çingene Kızı'na. Hadi. En çok istediğim yere geldim. En çok istediğim yere geldim. Çingene Kızı. Hatırlarsanız böyle Türkiye'nin yurt dışındaki reklamlarında hep Çingene Kızı gözüküyor. İşte o burada, sizlerin karşısında. Resim sanatı için Mona Lisa neyse, mozaik içinde Çingene Kızı o. Nedir Çingene Kızı'nı özel kılan? Geçişleri, renk geçişleri, işçiliği, taşların küçücük kesilip gölgeler yaratılması, gözleri, bakışları. Yani bunu yapan usta öyle bir yüz ifadesi vermiş ki bu karanlık odanın neresinde durursanız durun, hangi yöne giderseniz gidin, o hüzünlü gözleri adeta sizi takip ediyor. Hikayesi de nasıl? Zeugma Antik Kenti'nde sütun düşüyor. Sütun düşünce tabii ki de bu mozaiğe zarar veriyor. Ama bu yüz sütunun altında kalıyor. Yani sütun zarar verirken aynı zamanda da tarihi eser kaçakçıları da böylelikle Çingene Kızı'nı bulamıyorlar. O da bize kalıyor. İnanılmaz bir eser var şu anda karşımda. Türkiye için çok kıymetli, çok önemli bir eserin karşısında duruyoruz şu anda. Çingene Kızı. Evet, Zeugma Mozaik Müzesi bölümünün sonuna geldik. Umarım sevmişsinizdir. Ama Gaziantep bu müzeden çok daha fazlası. Gaziantep gezimizin tam bölümünü henüz izlemediyseniz mutlaka izleyin. Alp Yollar'da kanalımızda Türkiye'nin dört bir yanından dolu dolu şehir videolarımız da var. Bazı şehirler sizi gerçekten çok şaşırtacak. Onlara da mutlaka göz atın derim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.